ó dórí mi ó dasán, ó dórí mi ó dópin, ègún tó ja ìdílé mi ó dórí mi ó dópin. Ìwọ náà sọ bẹ́ẹ̀. Wọ́n lè máa kú láìpẹ́ ọjọ́ nílé tó ti wá, sọ pé kì í ṣe tèmi. Gbogbo nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀ sí wọn níbi nínú ìran tí mo gbà wáyé kì í ṣe tèmi. Orí mi kọ́, mo yẹ sọ pé mo yẹ, ó dórí mi ó dasán, ó dórí mi ó dópin o. Ègún tó ń ja ìdílé mi ó dórí mi ó dópin o. Àjàgà Bábílónì o. Gbogbo àjàgà tí Ọlọ́run kò wò. Bí lè sọ pé a ó fọ́ àjàgà nípa ìfòmúlò. Mo rí àjàgà ayé ó jábọ́ lọ́rùn mi àti àjàgà àìsàn, àjàgà ìbànújẹ́, àjàgà òfò àti àdánù, ìṣẹ́ àti òṣì tí kò jìjì. Ó jábọ́ fọ́ dànù nípa ìfàmìyàn lórí èmi àti ẹ. Ó jábọ́ lórí àwọn ọkọ wa, ó jábọ́ lórí àwọn ọmọ wa, ó fọ́ dànù lórúkọ Jésù. Àjàgà Bábílónì wó, àjàgà Bábílónì wó lulẹ̀ o. Àjàgà Bábílónì wó pátápátá sọ bẹ́ẹ̀. Àjàgà Bábílónì wó nínú ayé mi, nínú ayé rẹ. Àjàgà Bábílónì wó. Gbogbo àjàgà tọ́lọ́run òbí ó wó dànù nínú ayé mi àti ẹ. Àjàgà Bábílónì wó lulẹ̀. Àjàgà Bábílónì wó pátápátá. Àjàgà Bábílónì wó pátápátá. Àjàgà Bábílónì wó pátápátá. Odò tó ń gbé kádàrá mi, tó gbé kádàrá mi níran mi máa gbẹ. Wọ́n gbọ́rọ̀ Olúwa ni, wọ́n láti gbẹ ni. Odò tó ń gbé kádàrá mi, tó gbé kádàrá mi níran mi máa gbẹ. Agbára bàbá ká o, agbára Jésù ká. Gbogbo ìṣòro tó wà nínú ayé mi, tó wà nínú ayé rẹ, Ọlọ́run máa yanjú ẹ lónìí. Agbára bàbá ká o, agbára Jésù ká. Àbí kò ká tirẹ̀. Gbogbo ìṣòro tó wà láyé mi o, agbára Jésù ká. Agbára Jésù, agbára Jésù ká. Agbára Jésù, agbára Jésù ká. Agbára Jésù ká. Nínú ọdún 2026 èmi àti a máa débi ayọ̀ wa sọ bẹ́ẹ̀. Kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ máa débi ayọ̀ mi, èṣù fẹ́ èṣù ọ̀tá fẹ́ ọ̀tá kọ. Kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ máa débi ayọ̀ mi o. In 2026 I will get to my promised land. That's what I'm saying. Kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ máa débi ayọ̀ mi o. Máa débi ayọ̀ mi o. Ilé eré àṣẹ ọ̀rẹ́ mi jẹ́ ẹjọ́kọ́. Kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ máa débi ayọ̀ mi nínú 2026. Kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ máa débi ayọ̀ mi o. Kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ máa débi ayọ̀ mi o. Máa débi ayọ̀ mi o. Gbogbo ìlérí Olúwa àṣẹ lọ́dún yìí Ọlọ́run máa ti èmi àti ẹ sínú agbami ibú ire. Ṣé báyìí? Tì mí débi ire ní 2026. Olúwa tì mí débi ire. Olúwa tì mí débi ire. Tì mí débi ire. Olúwa máa ti èmi àti ẹ sínú ibú agbami ire lọ́dún yìí. A máa wà níbi tí ó yẹ ká wà lákòókò tó yẹ ká wà ń bẹ̀. A máa ṣekùngẹ́ ire, oríire. A máa ṣekùngẹ́ àlùyọ gbogbo lọ́dún yìí lórúkọ Jésù. Àmín.